cómo suenan todas las armas de Prison Life. Puede que las hayamos escuchado muchas veces, pero no tantas como vosotros creéis. Así que hoy vamos a coger todas las armas que puede haber, os las voy a enseñar y luego dispararemos con ellas para enseñaroslo. Si puedo, claro, porque ya hay allí un tío que está violando a todos. Ok, chavales, mejor nos cambiamos de equipo. Puede que el vídeo salga una mierda, pero bueno, el vídeo va a salir una mierda pinchar en un palo. Porque si toco ser prisionero tendré que ir a la base criminal, a Puebla K-47. Y también os mostraré algunas otras cosas más, secretos, más que nada. Pero tío, abrirme la puerta, inútiles. Hola, llego hasta allá. Hola. Alguien abre, por favor. Te van a dar el taser. La policía hay que admitir que a veces es muy pesada con el taser, eso no lo puedo negar. Joder. Estoy campeando. Mierda. Joder, estoy campeando, estoy bien, no te jodo. A ver, mejor nos cambiamos. Porque esta idea me estoy cagando en todo, el vídeo va a salir una mierda, así que mejor pues nos vamos a otro servidor, Bueno, chavales, pues vinimos a otro servidor, porque allí ya me estaba yo cagando en todo. Tendremos que esperar a que la policía pues se vaya alguno del team. Llego. ¿Qué hace? Sí, no, mátame, llévesela. No, pero no me restes, tonto. Well done. Joder, tío, ven pesados con el taser, inútiles. Buah, chaval. Qué puto asco con el taser. Qué puto asco con el taser, chaval. La policía tiene problemas en la cabeza, Voy a esperar a que haya un sitio de policía o tenga armas. Chavales, por fin entramos. Vale. Uf, joder, la que se está liando es buena, La que se está liando aquí es buenísima. Uy, que viene alguien. Pium, café. Bueno, hasta luego. Splengue. Joder, a ver, ahí. No me matéis. Mierda, vale. Ahora viene un criminal, me mata y es que yo ya me cago en todo, ¿qué? Vale, no sé, a mí me gusta cotillear. Tengo problemas. Muchos problemas. A ver, soy un pedo tocino. ¿Por qué? Pues no sé, me quise cambiar de skin y eso. No sé, eso es peor que el... Hostia. Muere. Mierda, era inocente, me cago en mis muertos. Bueno, montamos en el cochecito Leré. Vale, vamos a la entrada. Hostia. Realmente conduzco, chaval. Hice un derrape ahí para aparcar. Es muy épico. Okay. Joder, tío, me cago en Dios. Bueno, perdón por esa palabra, joder. Uy, ahí hay un compañero SWAT. Arrest me, dice. Ok, pues oye. Hostia. Se murieron. Hay un hacker, chaval. Hay Anonymous. Corre. Que creo que hay alguien de Anonymous, Bueno, no sé. Anonymous o la paginita esta que te da hacks. Chavales, si llegamos, esto va a ser imposible, pero vamos a hacer un trato, ¿vale? Si llegamos a los 100 suscriptores, ojito con lo que estoy diciendo, si llegamos a los 100 suscriptores, o también me valen 40 o por ahí, sé que es mucho, pero si llegamos a los 40 suscriptores, chavales, vamos a reaccionar a un nuevo vídeo de la iPhone Luxury que da muy mal rollo, ¿vale? Así que vayan pensando, hostia, un criminal. ¿Qué tal? Bueno, chavales, ahora llegamos a todo lo que estamos pensando. ¿Cómo son las armas de esto? ¿Cómo son todas las armas? Bueno, estoy la chavala que está diciendo no sé qué. No, hija de... Bueno, me va muy petado.
Ayuda, por favor, estoy enfermo, de verdad. Bueno, pues si reaccionamos a un nuevo vídeo, me va a gustar mucho. También si llegamos a los 100 suscriptores. Bueno, chavales, ahora llegamos a lo que todos queríamos. Me cago en Dios. Vale, llegamos a lo que todos queríamos. Vamos a ver cómo suenan todas las... Joder. Cómo suenan todas las armas de este juego, o sea... Y también os voy a enseñar qué forma tienen. Ok. La primera es la pistola. La pistolita. Bueno, ya la pistola es este arma pequeño, diminuto, ahí se puede ver. Y bueno, pues la gente suele disparar así. Pero si tienes hacks, pues vas a disparar así. X es coña, no tengo hacks. Vale, el siguiente sonido es este. Vale, claro, ahora viene el taser. Vale, el taser. Tiene aquí el símbolo como de un rayo. Y el taser pues tiene esta forma. Tiene ahí como el botón. Y lo utiliza mucho la gente rata. Pero yo solo lo utilizo en ocasiones que eso. Bueno, este es el siguiente sonido que tiene. Bueno, pues era eso. Vale, los siguientes son las esposas que no tienen ningún ruido, pero tienen esta forma rara. Siguiente, ametralladora SWAT. La ametralladora SWAT la utilizan también a veces con el escudo, que es este. La ametralladora SWAT pues lo utilizan mucho, digamos, los SWAT o la policía cuando no quiere la vestimenta y tal. Pero que bueno, que es que yo ya me cago en todo. Bueno, la ametralladora es así, la siguiente. Lleva aquí como la culata y es una M4. Así es, por aquí tiene estos botoncitos. Y suena como, pues el sonido que vais a escuchar ahora. Pues ese era el sonido. Vale, este es el escudo. Este es el escudo antidisturbios. Riot Shield. Hostia, se me bugueó ahí y tenía uno en el brazo y otro aquí. Vale, este se ve así si te pones en primera persona, así que si pulsas te va a desaparecer. Pero está aquí. Luego ya te equipas cualquier arma y ya está. Y para quitártelo pues vuelves a pulsar y ya está. Vale, esta es la escopeta. Vale, la escopeta tiene esta forma, tiene los perdigones. Suena así. Pues así suena. Vale, este es el AK-47. Tiene la misma munición que la M4. Aquí lo pueden ver. Mira, la M4 tiene todo esto. Tiene 30 y la AK también. Y pues el tono de recargar, si nos fijasteis, la pistola, la ametralladora y el AK-47 tienen lo mismo. No me gusta. ¿Qué cojones? Vale, este suena así la ametralladora, ya verás. Bueno, pues suena así. Vale, chicos, os tengo que decir una cosa. En este juego soy hacker. ¿Queréis ver un hack? Pues vale, mirad esto, Ay, está grabado. Literal. A ver, el hack. Vale, vale, ya sé cómo era, ya sé. O sea, tú disparas, pero es que te da munición infinita. Porque sigues disparando. Y te lo pasas pipa. Si es que literal, aquí tienes la munición infinita y te lo pasas pipa, porque te lo pasas muy bien. Mierda, se me acabó el bug. Chavales, este bug os lo enseñaré en otro vídeo, es que está muy bien este bug. Este bug es el mejor. Bueno, pues mira, hostia, se hizo de noche, chaval, ahora no veo nada. Vale, creo que hay un criminal. Hay un criminal. Creo. Vamos a esperar. Pues seguro de la caseta. Y este siguiente bug es el mejor, el de la ametralladora. Mira esto.
ya se me acabó. Se me acabó el bug. Este bug, pues, no sé cómo era ahora mismo. La escopeta son hacks. Para nada tengo un happy mod. Para nada tengo un happy mod, chavales. Bueno, pues hasta aquí el vídeo. Espero que os haya gustado. Recordad que voy a reaccionar al siguiente vídeo que os va a aparecer en pantalla. Adiós. Uf, algo le pasa, ¿eh? ¿Qué va a comer? ¿Dice que va a comer? A mimir. Joder, la 1 de la mañana. Entró Hamakuko. Hamakuko. ¡Lleva cámara! Ok, se la comió. Se la comió, una cámara fuera. A ver. El sonidero de la fundación. ¡Hostia, un canguro! ¡Un canguro! ¡Hostia, un canguro! ¡Qué guay! No, un canguro. Ahora irá por la chat. ¡Oh! ¡Hostias! ¡Ay! ¡Ay, la leche! Casi me da un paro cardíaco. Casi me da un paro cardíaco. Ah, pues suena... O sea, que el hijo le murió, por lo que se ve. Ah, bueno, a verle, porque estos son los más valientes. Hala. Madre mía, no hay ni una casa normal, todos tienen plásticos y de todo. Bueno, esto tiene un ventilador aquí, tío. A ver. Hola, somos la policía, venimos a arrestarte. A ver cómo es. Tengo ganas de verle. La can... como el rollo. No sé qué, pero voy a poner los subtítulos. Chaval, el Tommy da muy mal. Little Penny. ¿Qué? Tu madre ha estado preocupada de forma que es... Se enfadó. ¿Crees que podrás hacerte la vuelta para que podamos hablar cara a cara? ¿Cómo es su cara? Hostias. Hostias, que habla el tío también. Uf. ¡Qué mal rollo! ¡Qué mal rollo, chaval! ¡Qué puto mal rollo de este niño! El niño algo le pasó, porque lo compraron en la Dark Web o algo así, debió de ser. ¿Cómo quedó? Hostia, vio la cámara. Uf. Qué miedo. Bueno, chavales. Posición oso. Bloquearon ahí la puerta por lo que se vio. ¿Sabes? Otra vez va a ver la cámara, ¿no? Eso creo. No sé. Voy a dejar el volumen. Ahí. ¡Oh! ¡Hostia! ¡Qué puto mal rollo! Voy a subir ya el volumen, creo. Es que sabía que iba a haber un jump scare. No sé cómo. Que no lo sabía. Es que iba a mirar la cámara. Digo yo, va a saltar. Y saltó. Ahí viene. Uf. Ah. ¡Hola! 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 ¡Este momento! ¡Hola! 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 ¡Hola!